Apay, dati agparaparagsak kaniam nia. Maammuak la nga diay no sino diay, mabikkilko a diay. Impakamabayaganak idiay, ngamin adu a diay papaaramidna eh. Saka kayatda ket diayak sagyanen. Tiraek man lang ni Kagawad Masungay. Tattaek pay maibablad, maibablad. Ano? Maibablad? Ay, agbulolakon a, maibablad garuden. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Sabiko na nga ba eh, pinuntahan na naman niya si Kagawad. Humanda ka sa akin. Ay, ako. Ay. Adu man ti nakayoko na. Ayos. Dami lakokon. Makagatak ti kutoy, kape saka asukarkon. Ay, apo. Creative guy talaga. Ninapitang kay, ha? Bagata, siguradak tuyoy. Rigat talaga ti biag ti tao, dagtan na, ha? Ay. Huh. Ang gusto man isapul ati tayo paglakuakon. Sorry. Wait lang. Nahilo ko. Uh-oh. Ba't kasi hindi mo tinitignan yung dinadaanan mo? Ikaw tong hindi tumitingin sa... Bakit mo ako sinampal? Sumasagot ka pa eh! Sa susunod, tinitignan mo yung dinadaanan mo, ha? Bumalik ka nga dyan! Sungit nga nga babae. Pasalamat ka. Babae ka. Daming makakasalubong, engkanto pa. Makakabawi din ako sa'yo. Ay, kabayo! Ukis ti sabam. Nganganay nakababating. Boring, ah. No naragsakka dita karrubam, maidugmamka la koman. No dumtengto aldaw nga agbisinka, kilabbandiak maipanamnama. Naggalas ta kantam, Baak. Apay, ah, trip ko ngarud. Nagato kantaem, ata pay ti nagalas nga kantaem. Ngarud, maburburik ngarud. Ti agkantaka ti sabali, ah. Ano ngarud ti kantaek? Adiay kua, Green Green Grass of Home, kasdiay. Sige man, kasano adiay? Pay, lakaynak la unayen. Bagay ngarud kaniak dagiti nga kanta. Eh, kaysa met ata nga kankantaem, nakagalgalas, namaymayat met adiay, ah. Adiay kua. Pinakaunta! Adda sarsaron met. Adda nakitam? Adda, babae. Tiningpanak pay ngarud. Napananna garuden? Nagpakasdiay. Apay, sarsaronem adiay nga babae? Asawak adiay. Sarsaronem garud. Isuksukatnak ken ni Kagawad. Ana? Asawam adiay? Nagpigsa met ta gitamon. Wen, asawak adiay. Apay, awan tiwalam ti rupak? Tiwalak? Awan to pay tiwalak ti rupak, adda tiwalak ti rupam? Kasi ka, ah, nakarkaro pay pinaka-exotic-na ta rupam kaniak. Siak exotic, sika endangered species. Grabe ka met tunen. Kasla ka lang met nataraki met. Haan nga kasta-kastaen. Problemadoak ken ni baketko. Baka bekkelenka. The Girl from Yesterday. Sige man, sampulannak man. Kasano ti rugrugina diay, ah? The girl from yesterday. Ay, madi lattan, kua lattan. Just another woman in love. Ah, sige. Mayat ata. Ngem, sika mangrugi, ah. Apay, di mo kanta? Madik ammo ajay nga kanta. Ay, kankantaak lang, eh, ay pang-senti, kasjay. Ay, no, isabana, naburburing man sa kantaem mo na. Makaturog kano ka, no nagkantaak. Mumuriota, no, kasi ti mangmangegko. Lalalo na naulimik ti biagko, no, kasi senti-senti. Ay, wen gayam, baak. Dina ti namayat nga papanan manen. Mayat nga papanan? Napintas met diay napananta nga baybayin, eh. Ngem adda ti ammok nga napinpintas diay. Di tengnga ti Strait of Hormuz. Napintas siguro kadiay. Napintas siguro agselfie diay. Pudutan. Uy. Ito, ito. Uy! Nagdarakel met bunga natoyen. Naimas ati nga ikkan ti sardinas, ah. Kayatna nga tay makinkaniak, pakadaak man. Dimo gamin kapatpati ta upam, asawam ajay? Asawak garud! Maminsannak pay nga insultuan, purwak ka tayo raw. Apay, pinagkunam, mabuteng kaniam, porket dadatom? Dabala tato ka ni. Apay, no pag-aapaanyo, bigbigak kayo magsisinumbatan? Ati gamin ni Andres, tattaynak pay nga insultuan. Madi mamati nga asawak adi nakitana. Speaking of asawa, nasabatko tatta ni baketmo, arajay, maymaysana. Asawana ajay. Asawana ajay, Andres? Dina mo mamati? Ti nga rupa, asawana ajay? Mga kantsaw ka, mat apay no kasta ti itsuraennan, madi makasawa kasdiayen? Kita mamuni. Nagguyaw laki to, kisabanat to yan, pabuksitan ka la, ibigbigak ma, mangin-insulto ka ma. Sige, pabuksitam, Andres. Problemado ala garuden, dumagdag pay ati nga tao. Ay na. Madi mo problema na to yan, talaga kasta to yan. Ang gayam, apay papanan ni baketmo? Maymaysana, may nagpakasjay. Sarsarunoak garud, Andres. Naggapu man ti barangay hall. Sigurado, dartar man ni Kagawad Masungay. Nakaw, sigurado, Franz. Nangyarada man ta ngataw ni Kagawad ken ni baketmo, Mariusay. Kagawad Masong? Ammok ajay. Oh, di kaya pay nagkasar, taktakyan na ta ulo man. Ugis, isawam, Strait of Hormuz ti kayatmo nga papanan. Idiay ti dalan ti aggigera tatta. Kaya di ti mayat, pinnaturidan ti nakem. Intense ba? Di ket pay matay, baak. Damdama, mabomba ta diay, di awanan. Mabuting ka met la gayam nga matay, ah. Siyempre, nagmayat pay lang ti agbiag. Lallalo no kaduam kinanayon ay agpaparagsak kaniam. Apay, dati agparaparagsak kaniam nia? Maammuak lang ajay no sino ajay, mabikkilko ajay. Naguyong ka met ta. Kuyon, ah. Ay, gayam, Bunyang. Agawidak Isabela. Pagaw-awidennak ni uncle ko. Dati iparamidna. Ket no ka agawid ngarud? Diak ammo ngem kua, as soon as possible, dapat malpasko ajay papatrabahona. Ngem baka mabayaganak idiay, ngamin, adu ajay papararamidna, eh. Saka kayatda ket diayak sagyanen. Mabalin sumurot? Sumurot? Apay, aramidem idiay? Ket mo ngarud agburas ti balataw. Sabali met ajay aramidek idiay. Ay, wen gayam. Naragsak met agburas ti balatong ya. Naragsak a. Lalo no kakaduam agidiay kasinsinmo, agidiay gagayyemmo. No rta kay taltalon, nagadu kayo, habang agburburas kayo balatong, agiinistoryahan kayo. Pag-istoryahanyo, agidiay kalokuanyo, idi ubbing kayo. Ti kadua met no kaydi, ni inangko, kardi latta abayko. Agkadkaduakami di pagbuburasanmi. Agmalmalima no, agpakpakpak. Nagsakit ti imak nga agpakpak ti balatong. Madik pay ngamin na-try ti kasdiay ket. Apay, kayatmo padasen nia? Nagrigat nga agsaksak ti balatong. Ngamin, ibilagmo, ipayat-payatmo. Samonto man isakon, samonto man pakpapakpaken, samonto man ilaiden, ikasdi-kasdimo, agingga maikkat agim nga ukisna. Tsaka, Madika mabalin, maberde ta kutismo, maberde ta pudawmo na. Sayang di glutam. Hindi naman ako naggugluta. Natural to. Pagtalnaem man atoy, Andres. Tattayak pay mabadbad trip. Diak makapagtimpay. Ti babek talaga ti ngiwatnan. Agtalnaka met gamin, addaka la mangisingsingit, ket didaka met nga sika ti katungtongda. Andres. Oh, pay. Kuyogen naman di nga tao. Tiraek man lang ni Kagawad Masungay. Tattayak pay maibablad, maibablad. Ano? Maibablad? Ay, agbulolakon a maibaybladak garuden. Pero tiniram ita, di naibaludka. Agpanunotka man. Ibagakmo ti sarunuem. Damagem nga nalaeng. No dayta inaramidda, madi a padalos-daloska.